liberté pour moi, c'est de pouvoir m'exprimer quand Moi, je veux, je comme je dirais veux. Le présent. pouvoir vivre chaque jour sans C'est ça, crainte. pour moi, c'est top de la d'être liberté, mon c'est propre oser vivre maître, le ne présent, devoir même rien dans à les moments personne. Ne devoir rien à Pouvoir personne. vivre chaque jour sans Le crainte. top de la liberté, c'est oser vivre Ne le présent. devoir rien à personne. C'est de pouvoir faire ce que Eh je veux bien, quand je veux. pour moi, c'est pouvoir vivre mes rêves. La liberté se gagne, se mérite. Sois fort, sois performant, sois le meilleur. Bats-toi, travaille dur, accroche-toi. Ta liberté d'abord. S'il le faut, marche sur l'autre. N'écoute pas tes sentiments si l'accès à ta liberté en dépend. Vis égoïstement et tant pis pour l'autre. Ta liberté d'abord. Personne n'a le droit de te frustrer. Personne n'a le droit de te Commander. Personne n'a le droit de te Personne faire n'a de le droit de te reproches. faire de reproches. Ta liberté d'abord. À chacun sa liberté. Oui, mais à condition que tu sois servi en premier. N'écoute pas les autres, pense à toi, tu es le roi. Ta liberté d'abord. Être libre pour m'acheter une voiture puissante qui en jette, pour gagner plus d'argent, même s'il ne faut plus en dormir, pour être quelqu'un de connu, quitte à me compromettre, pour avoir plus de succès, quitte à en perdre la tête. La liberté n'a pas de prix, même si je dois y laisser toutes mes plumes. La liberté, est-ce vivre tous mes désirs, tous mes caprices, tous mes fantasmes, tous mes instincts? La liberté, est-ce dire n'importe quoi? Est-ce penser n'importe quoi? Faire n'importe quoi? Sans tenir compte de l'autre? L'enfant dépend de ses parents. L'ouvrier dépend de son patron. Le patron dépend des lois du marché. Le vent, la pluie et les saisons dépendent des lois de la nature. L'animal dépend de son instinct. L'être humain serait-il donc lui seul son propre maître? Chacun, son fort intérieur, caresse ce rêve enfantin. L'adulte sait bien que ce n'est qu'une chimère. La liberté totale n'est qu'une illusion. Elle conduit à l'injustice, à la confusion et au chaos. Avec acharnement, chacun défend sa liberté, comme si sa vie en dépendait. Un terrain à défendre pied à pied, même si cela n'a parfois pas de sens. Pourquoi vouloir s'accrocher à une liberté si elle conduit à la perte de sa propre liberté? Être prisonnier de sa liberté, quel paradoxe. Se retrouver empêtré, englué dans notre soi-disant liberté. Être sous l'emprise tyrannique de l'argent, de son travail, d'un sport, de la télé, du sexe, de son image, de sa réussite. Est-ce cela la liberté? L'illusion qu'on est différent, qu'on maîtrise, qu'on pourra s'arrêter et changer quand on voudra, ne fait que masquer notre difficulté à changer. La réalité, c'est que parfois nous aimons bien nos prisons. Elles nous rassurent. Elles font même de temps en temps monter l'adrénaline. Mais elles n'apportent pas de satisfaction durable. Si demain j'étais cloué sur un lit ou enfermé dans une cellule de prison, que resterait-il de ma liberté à laquelle je tiens tant? N'y aurait-il donc pas d'autres formes de liberté à découvrir, plus riches, plus stimulantes? La vraie liberté n'est-elle pas d'abord au plus profond de soi? Une liberté qui ne dépend pas des circonstances, une liberté qui ne dépend pas des autres, une liberté qui nous sort de la survie, de la frustration, de l'égocentrisme. Une liberté qui nous fait découvrir la vie, pour la croquer à pleines dents. Et si cette liberté-là nous permettait d'affronter sans crainte nos peurs, nos angoisses, nos fantasmes, nos fantômes? Au fond de chacun de nous, cette vie peut s'écouler. Elle peut nous inonder, nous traverser pour nous apporter la liberté. Comme les fleurs et les arbres tirent leur beauté en se laissant traverser par la vie venant du sol et du ciel. La vraie liberté serait-elle donc si près de moi? La liberté, c'est bien. Être libre, c'est tellement mieux.